Kita nonton ondel-ondel, nyok, nyok kita ngarang ondel-ondel, nyok. Ondel-ondel ada anaknya, boy. Anaknya ngigel terpinteran, oi. Mak bapak ondel-ondel ngiding, serem. Ada pengantin disunatin, serem. Goyangnya anjut-anjutan, oi. Inyang ngiding ngigel-ngigelan. Oh, nah hari capek banget. Ya Allah. Nah hari bener-bener capek deh, nah hari ini gue deh. Benerin spiten, peralon, gue gerajaji semuanya. Aduh. Ya Allah, si Abi kemana ya? Punya anak laki-laki atau atunya kayak perempuan. Mainnya di luar mulu lagi, perempuan emaknya. Aduh, nasib jadi janda gak enak banget ya. Apa-apa sendirian, ngerjain. Aduh, badan gue pada pegal nih. Aduh, capek gue. Ini gue tidur aja deh. Nah, boneka gue ini yang gue sayang-sayangin. Temeninnya Ayi, sayang nih. Yuk, temen emak, emak mau tidur. Ngantuk. Kerja bakti seharian. Aduh. Kacamata lupa kali. Assalamualaikum. Puana. Assalamualaikum. Wak. Ini Misha mau bayar arisan. Kenapa sih? Nih Misha bayar arisan. Oh, bayar arisan. Oh, alhamdulillah. Nggak bisa. Keluarin dong, ntar kalau dapet. Tapi gue nggak enak nih sama yang lain. Ya, bilang aja Misha yang keluar. Terus kasih. Tapi lu jangan ngomong-ngomong lagi ya. Iya. Aku bantu deh lu. Iya. Mas lagi ada perlu nih buat bayaran anak. Iya, selalu ngertiin gue aja ya. Iya, iya. Gue juga yang lain pada bayar tadi tuh, boleh kerja tuh di belakang. Kerja apaan? Tuh benarin peralon. Ya Allah, Mas, si Abi kemana? Emang kurang aja tuh anak atut sundelan di jalan, gak bilang-bilang, gue yang repot sendirian. Udah, Mis, udah bayar ya, kok. Iya. Iya, tapi inget deh, jangan ngomong orang-orang. Iya. Gue gak enak. Tanya. Ya? Iya, iya, iya. Yuk. Iya, iya, iya. Balik dulu ya. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf ya. Iya. Gue nggak sampai depan nih. Iya, Antar kok. dia. Iya. Iya. Udah aja. Ini gue kesini aja deh. Masuk banget lagi. Bingung gue tidur lagi deh, ngantuk. Aduh, mata gue. Capek lagi badan gue, ya Allah. Bismillah. Ah, nyak gue lagi tidur nih. Kesempatan gue nih. Nggak ada. Nggak ada. Di sini kagak ada juga. Aneh. Ah, ini dia nih. Jadi dia beli sepeda. Ya Allah, enak banget badan gue ya. Udah kena tidur nih. Mantap-mantap gue, alhamdulillah hilangan deh. Ya Allah, si Abi kemana tuh anak udah pulang belum ya? Oh, iya ya, baru ingat nih orang-orang nih pada belum bayar arisan sama gue nih. Aku tagih dia apa dah? Alasannya banyak lagi, jajan gue duit. Hah? Gue kemana ya? Ah, kok amplop perasaan gue taruh sini tadi? Sebelum gue tidur, gue lupa ya. Ini kaget, Maria Rodok, siapa yang ngambil ya? Ya Allah, apa ini ada maling masuk ke rumah gue? Ya Allah, Abi kemana si Abi nih? Ya Allah, gue jadi bingung nih. Tendang nyaring di tempat yang ngiringin nanda. Ada surat-surat, tangan iseng ngejairin, kepala anak ondel-ondel, taruhin puntung Adek, taruh jahe siji. Kae capene loro ae. Ngomongane kene yo. Iki suwun Pak E. Yo Mas, pesen apa Mas? Pak. Oh, rujak, Pak. Dua aja lah doanya, Pak. Ah, yang pede-pedenya. Iya. Ya, Pak. Capek, Pak, jangan lama, Pak. Bang, rujak bebek ya? Berapa? Iya. Bikinin dong. Iya. Ya? Hah, atuh aja, Mbak, cabenya 5. Iya. Ini buat siapa ya? Buat dia? Iya. Lu udah mesen belum? Nah, Sunda lo duluan. Nih, tinggal di mana, Bang? Tinggal di mana? Di Pejompongan. Oh, Jompongan. Asli mana, Bang? Asli Kerawang. Oh, asli Kerawang. Goyang Kerawang dong. Iya. Lu tinggal di mana? Dekat saya mah apa, Pokoknya nih kaji madi sebelah. Oh, Jawa dong, Cirebon. Ya iyalah. Anak Sunda lo. Jawa. Ini sama temen lo nih? Enggak, lain. Oh, lain. Lo orang mana lo? Padang, Pak. Oh, Padang. Padang mana lo? Padang Pariaman. Anak Sunda jauh amat lo. Lo demen nih ginian. Demen set. Lo orang takut lo sama gua lo. Nih, aku dingin baik. Oh iya, makan deh duluan deh. Iya. Kau pengen orang ngedewek ora. Gua nggak ngerti bahasa lo. Duluan deh. Jawa ya. Bahasa Jawa itu. Ini buat gua dulu apa buat siapa nih? Iya, itu. Oh, dia anak Sunda. Cabenya udah 5 belum? Iya, udah. Hah? Udah 5. Itu. 5 nih, bener. Enak juga nih. Yang situ dulu ya. Hah? Yang loro we. Ento udah. Ah, nggak ada urusan deh. Gua dulu anak Sunda. Sama aja. Iya nggak, Bang? Iya. Asik ya? Asik nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bang. Enak juga. Lu udah bayar belum? Bentar, makan dulu baru. Bayaran gue. Bayaran gue. Masih deh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dasar wong Betawi keblek. Makan rujak ora bayar, jam dibayari. Oh iya. Dasar gemblung, lemaknya nyono. Kabur sih sudah dulu ya. Iya. Duh. Sepeda tuh order tuh. Iya juga tuh. Enak juga naruhnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hei. Assalamualaikum, orang assalamualaikum, assalamualaikum lo diem aja. Waalaikumsalam. Kayak orang tampang lo, kayak orang ruwet kelihatannya. Kayak duit letak tuh, kayak duit letak. Lagi pusing, Bang. Pusing kenapa? Diputusin pacar aja, Bang. Waduh. Gue mau cari sepeda. Tuh gue lihat di atas ada sepeda. Gue bayarinnya 300. Yang bener, Bang. Bener. Ini turun ini, Bang. Bener, sawa. Serius. Ini turun sekarang ya. Kalau bener 300. Ya, turun deh. Ntar gue bayar. Ntar, ada udah turunin. Abang bohong lagi. Ah, udah cepetan, buruan. Hah? Order. Tungguin ya. Iya, buruan. Ye, lama bener sih lo. Jangan berisik, Bang. Babe lagi tidur. Ya udah deh, Son. Ntar ketahuan. Ih, bentar ya. Bang. Apaan? Bang, siap ya? Bismillah. Iya. Terus. Ayo terus. Iya. Ya, terus. Ya, turun. Sip. Bagaimana, Bang? Bagus kan? Kurang bagus. Bagus nih. Apaan bagus tuh, lu liatnya aja rantainya. Udah pada karatan. Tinggal poles. Poles bagaimana ceritanya? Nggak jadi deh harganya. 100.000. Gua bayar nih. Kan tadi janji 300. 300 gimana? Ente liatnya tuh. Tuh, ini rantainya udah pada karatan. Ini bannya kempes. Lu mau 300, menang biji menang papan, anak sundel. Mahal, Bang. Hah? Mahal bagaimana nih? Namanya sepeda second. Kalau lo nggak mau, lo naikin lagi deh. Jangan gitu dong, Bang. Bukan begitu. Gue terus terang aja lihat fisiknya aja udah oglek nih tuh, lo lihat tuh. Tambahin dikit deh, Bang. Lo mau nggak nih, gue ada duit 100 nih. Tadi gue mau bayar 300 nih, lo lihat nih duit nih, ada nih. Tapi gue lihat kondisi sepedanya kurang sedep. Mau nggak nih? Pulus. Daripada lo naikin capek, terserah lo deh. Iya sih. Hah? Yaudah deh. Hah? Hah? Muka gila juga. Bukan muka gila. Ente yang jual mau mahal mulu. Kayak Kang Loa. Lo kayak Kang Loa tuh, Kang Loa. Tambahin deh. Yih, tambahin lagi tuh, udah gede, cepet tuh. Tuh, turunin deh. Capek, Bang. Ah, lo beli tai jual emas lo. Tau beli tai jual emas? Hah? Ya udah deh. Ah, buaya gila. Masa gua diagain 300 jadi capek. Ah, biarin dah buat jalan malam minggu. Ah, gila. Anak ondel-ondel dijingkrakan, kepalanya nyale kobaran, yang anak pada kebingungan, disiramin air Orang gila. Kemana? Mau kemana? Lo, Bal. Nih, habis jalan-jalan dari Kebayoran, naik sepeda biar badan gua sehat. Sepeda bagus tuh, orang gila. Iya sih, emang sih sepeda bagus. Habis gua beli, tapi emang gua mau jual. Capek juga main sepeda. Mau jual berapa? Ah, taruh dong. Mau jual 300. Cepet deh. Hah? Cepet, orang gila cepet. Gua belinya aja 350, sama lo 300. Oh, mau cepet, kalau mau udah. Hah? Mau nggak? Cepet, orang gila nggak punya otak. Nih masih cakep, masih mulus. 200, 200, 200. 200. Iya. Benar. Benar. Gua ngeliat tampang lo kesian sama lo, tampang sialan. Ah. 200. Lumayan juga, bener loh. Iya. Ikhlas nggak lo? Ikhlas. Emang benar. Benar. Ini duit siapa sebenarnya? Duit dari gajian masjid. Oh, lo orang kang masjid apa kang masjid? Masjid. Ah, udah. Makasih, Pak, ya. Iya. Sukron nih. Sukron. Aduh. Lumayan deh. Gue untung cepet. Alhamdulillah ya Allah. Nih hari dapet cepet. Hah. Betah. Ah, gua nyari kopi dah. Pegal gua. Nyari kopi dulu ah. Sepeda gua jual cari untung. Mas siapa yang gua jual ya? Duh, pas banget ya. Mandi aja. Mas, pelan-pelan ngandang aja nih. Ya, balik. Apa yang manggil? Sepeda gua naikin dong, dorong lo. Gua nggak bisa naikin. Ya, sepeda garam, tau gak lo? Gua nggak bisa naikin, kalau gua naikin jebol nih sepeda. Sepeda bagus tuh. Iya dong. Lo jual gak? Mau cari untung gue. Ini sepeda mau jual berapa? 700. 700. Di pasarnya aja berapa? 400 gopek. Gue mintanya 700 aja. Ya elah. Gopek deh. Gopek. Iya. Gue ada belinya mahal, lu bayar gopek. Ya, ada gopek doang duit gue. Ya udah sini duitnya. Mau gopek. Ah, sepeda jelek aja belagu lu. Petang, lama lo ambil duit aja. Tuh. Aneh. Ah. Jadi juga bersepeda. Lumayan untung 300. Ente kemana aja bang? Ada futsal mi, nggak mana-mana. Oh, gimana futsal rame? Ya kalau lagi rame-rame. Eh, sepeda siapa itu permen kaki? Sepeda gue lah, cuman di sini cuman satu doang sepeda. Sepeda gue tuh hijau tuh. Sepeda gue nih, gue beli. Sepeda kayak kue senggulun hijau. Kaji lo. Nah, jalan lah. Udah lah, ntar gue ini. Ayo celpuk. Nih ngomong-ngomong, ini cabut dulu ya. Mau kemana? Itu kayak sepeda aneh tuh. Ini nggak enak perasaan. Aku ngobrol sama ente, ada kopinya, Mi. Ya, ente yang punya pabrik mecin gimana? Wah, bener kan tadi sepeda gue tuh. Kurang ajar tuh orang tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana? Masuk ya. Babi mau ngomong nih. Itu sepeda yang di atas mana? Sepeda yang di atas deh. Iya. Aja jual deh. Jual sama siapa? Sama Bang Ote. Itu Babi lihat kok yang make si Abi. Abi. Abi yang kayak hancuran opak. Ayo jualnya sama Bang Ote deh. Gimana ceritanya itu? Kok ada sama Abi? Nggak tahu deh. Udah walaupun gimana, Babi nggak mau tahu deh. Sepeda harus lu bawa kemari. Iya deh, Bi. Ambali. Oi. Gila. Duit lu banyak juga. Dua sepeda sama Abi. Hah? Dua sepeda? Iya. Berapa? Gope. Wah. Gope, Bi. Gede banget lu, berarti lu dibohongin sama si Oto itu. Mau Oto dibohongin. Lu, Oto jual sepeda sama Oto. Gue jual sama Bang Otoy cepet. Abi gope. Abi gope. Lu pinteran kaleng minyak gede dapatnya itu jual sepeda. Awalnya 300. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Bayi. Ya. Aduh, lu lihat anak gue gak? Si Abi. Ada di depan lu, lagi kerebutin laler. Aduh. Lo kalau ngomong sekali katanya lo, Bang, ah. Tanyain Bali itu. Kenapa, Pok? Bang Bali, anak gue lo lihat gak si Abi? Di depan habis main sepeda, nih bayar sepeda aneh. Ah, banyak banget duitnya. Bohong lo. Benar. Dari mana dia? Nah, ini dia nih. Lo dari mana? Nyak nanya. Main. Main-main ini sepeda siapa nih? Pinjem orang. Bohongnya, nih sepeda aneh, dibayarin, gope. Nah, pinjem sama orang Padang. Ini sepeda kita, Be. Ini sepeda gue nih, capung jarum, turun lo. Sepeda gue lo main bawa-bawa aja lo. Gue. Lagi tokek mana? Enak aja lo. Itu punya gue, sepeda. Enggak, enak aja lo dapet duit dari mana? Beli. Gue ini punya orang nih, arisan, enak aja. Kerja. Kerja kalau lo pengen. Deh, pulang. Udah, masuk dulu. Ah, gua dibohongin sama Otoy. Aka buaye. Gua cari deh Otoy. Air merah.